สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เราก็จะมาพรีเซนต์นะครับในส่วนของการเรียนนะครับในย่านเมืองแวนคูเวอร์นะครับในหลักสูตรส่วนของ Health Science นะครับคือวิทยาศาสตร์สุขภาพหรือว่าการให้บริการด้านการแพทย์และสุขภาพนะครับรวมถึงหลักสูตรด้านเทคโนโลยีนะครับที่ Vancouver Community College นะครับซึ่งเป็นสถาบันที่อยู่ในย่านเมืองแวนคูเวอร์นะครับแล้วก็จบแล้วเนี่ยสามารถขอ PG หรือมัน UP คือใบอนุญาตทำงานหลังเรียนจบเพื่อจะเป็นการเก็บประสบการณ์การที่จะเก็บrequirement นะครับเพื่อที่จะเป็นใบเบิกทางในการขอสถานะเป็น PR ในอนาคตในแคนาดาได้หากใครสนใจนะครับแล้วก็ Vancouver Community College นะครับมีหลักสูตร2ด้านนี้ที่น่าสนใจรวมถึงหลักสูตรอื่นๆที่เดี๋ยวจะพูดถึงในงานถัดไปนะครับที่มีอัตราการจ้างงานหลังจบการศึกษาที่ค่อนข้างสูงโดยที่วันนี้เรามีคุณอัญจารานะครับจะมาช่วยพรีเซนต์นะครับหลักสูตรใน2สาขาการเรียนนี้ที่ Vancouver Community College ครับ Okay, we can get started now. Good morning, everybody in Thailand. Welcome to this presentation. So today, my focus is to give you highlights about some of our programs, especially in the health sciences and technology fields. And I believe that you all know that Canada is an immigrant country where we are increasingly accepting more people to immigrate to Canada. And because of that, we need a lot of resources. We need more people to work in the health field and also in technology. So that's why studying in a health sciences or technology program will really be easy for you to get a job in Canada afterwards. I always begin my presentation by showing some pictures. This is just how Vancouver is a really great place to live in. I was just talking to Khan earlier about how it's getting hot in Bangkok, but it's actually really mild weather right now in Vancouver. It's not very cold in the winter time and not very hot in the summertime. So it's definitely a great place to study and to begin your new life. Okay, let me quickly translate that first. ก็จริงๆแล้วสำหรับใครที่อาจจะยังไม่คุ้นกับแคนาดาหรือแวนคูเวอร์มากนะครับก็แวนคูเวอร์เนี่ยก็เป็นเมืองหนึ่งที่อาจจะมีจุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับเราเนาะที่จะไปเรียนเนื่องจากมันมี4ฤดูจริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นเมืองที่อาจจะหนาวมากเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ติดกับยุโรปของแคนาดานะครับคือมันก็จะมี4ฤดูแหละคือมี fall มี winter ที่อาจจะหนาวหน่อยแล้วก็เป็น spring แล้วก็ summer แล้วมันก็จะมี4ฤดูการที่เราไปก็อาจจะยังต้องปรับตัวในเรื่องของสภาพอากาศมากนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้ไปเจอกับสภาพอากาศที่หนาวมากจนเกินไปนะครับผม Okay, so currently we have 2 campuses in Vancouver. I included the pictures of the 2 campuses. So this at the bottom is the downtown campus. It's cut in half, but we are surrounded by 3 different buildings together. The tallest building is 9 floors high, and that is situated in the downtown core. We also have another campus called Broadway Campus. It's not very far from our downtown campus. If you take SkyTrain, it'll take about 20 minutes. The picture in the middle was the one I took myself. I was asked, what's your favorite spot on campus? And this is my favorite spot because when the day is nice, when the weather is great, I can sit there, I can have a cup of coffee, talk to some students or some colleagues, and relax. So downtown Vancouver and Broadway campuses are where our students will be studying. And the programs that you are studying will determine which campus you go to. You only have to go to one campus for the entire duration of your study. Nice. That is a nice picture you took. VCC มี2แคมปัสนะครับแคมปัสหนึ่งก็คือทางด้านล่างซ้ายที่เราเห็นอันนี้ก็จะเป็นแคมปัสที่อยู่ในดาวน์ทาวน์นะครับตึกด้านหลังก็จะเป็นตึกสูง9ชั้นนะครับแล้วก็อีกแคมปัสนึงก็คือที่บอร์ดเวย์นะครับถ้านั่งรถไฟSkyTrain นะครับคือรถไฟฟ้าเนี่ยของแวนคูเวอร์ก็จะอยู่ห่างกันไม่เกิน20นาทีนะครับผม Okay, so without further ado, I want to talk about the programs. I included 4 pictures to show some health sciences programs and also some technology programs. When I ask students, I do information sessions very frequently. And when I ask students why they are interested in VCC, the majority of them actually tell me 2 reasons.
First of all, VCC has the program that they want. And second of all, we're in Vancouver. So these are the top reasons. Of course, there are other reasons that they would choose us. But first of all, it's really because of the program. And the program that we offer at VCC are very practical. They're very applied. It makes it easy for students to get a job. And I really encourage you to choose the program that you like, because if you like it, you'll put a lot of effort into it and you'll become very successful. Because it's very easy for students to get employed in Vancouver after they graduate from VCC. So I will be talking about those programs. ครับก็พูดถึงโปรแกรมไฮไลท์ที่เราอาจจะคุยกันนะครับที่ทำให้นักเรียนเลือก VCC เนี่ยเหตุผลที่หนึ่งก็คือการที่ VCC เนี่ยมีหลักสูตรที่ค่อนข้างตอบโจทย์คนที่อยากเรียนอะไรที่นำไปใช้งานได้จริงเนาะแล้วก็เหมาะกับการที่จะไปทำงานเลยหลังเรียนจบนะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง practical นะครับทำให้เราเรียนจบแล้วเนี่ยเรามีความพร้อมที่จะไปทำงานได้เลยนะครับก็จะทำให้หางานได้ไม่ยากแล้วก็เรื่องที่สองก็คือ Vancouver นะครับซึ่งก็เป็นเมืองขนาดใหญ่เมืองหนึ่งในแคนาดาที่มีอัตราการจ้างงานแล้วก็ความต้องการในการจ้างงานเนี่ยสูงนะครับก็ทำให้นักเรียนต่างชาติหลายๆคนเนี่ยเลือกไปเรียนที่ VCC ครับ So I created a list of the programs that I'm going to give you more information about. So they are divided by categories or program areas. There are 3 programs we currently offer in the health sciences area, and then 6 programs in the technology area. So you can see from the credential that they range between advanced certificates and diplomas and post-degree diplomas. The duration of the majority of our programs in health sciences and technology are 2-year or 2.5-year diploma programs. And again, the campus location vary depending on what you study. So this is the list of the programs that I will be talking to you about. ครับแล้วก็ในวันนี้นะครับเราจะพูดถึงโปรแกรมส่วนหนึ่งที่ VCC เปิดสอนนะครับส่วนหนึ่งที่เราพูดถึงกันก็คือด้าน Health Science เป็นด้านเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับซึ่งทั้ง3หลักสูตรนะ Credential เป็น Diploma นะครับใช้เวลาเรียนประมาณ2 ปีถึง2 ปีครึ่งนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของเทคโนโลยีนะครับที่มีหลักสูตรส่วนใหญ่เป็น Diploma แล้วก็รวมถึงหลักสูตร Post Degree Diploma แล้วก็ Advanced Certificate ด้วยครับหลักสูตรเหล่านี้นะครับเป็นหลักสูตรที่ VCC เปิดสอนเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ VCC เปิดสอนแล้วก็ในวันนี้เราจะพูดถึงหลักสูตรเหล่านี้กันครับ Okay, so the first category that I want to highlight is, of course, health sciences. And as I mentioned earlier, there's a growing demand from the communities of Vancouver and also from the Canadian government to hire more people working in health fields. And I believe Mr. Gan mentioned that earlier about BCPMP, really promoting the opportunity to have more people working as healthcare assistants. So we have 2 new programs that we just launched a month or 2 ago. And these 2 programs are healthcare assistant diploma and also optician diploma. First of all, the healthcare assistant diploma is not new at VCC. We have been offering this program for many decades. It is the first time that we have repackaged and redesigned the program to have this available for international students, but we have been graduating many people to work in the health field, especially as a care aide or healthcare assistant. The other new program, Optician Diploma, we have been working with some industry partners to know that there is a growing need of opticians in our province. There are a lot of places hiring opticians. So we know that there is a demand. That's why we are creating this new program for students for international and Canadian students. So these are 2 new programs. Yes พูดถึงโปรแกรมการเรียนด้าน Health Science ก่อนนะครับที่เราจะพูดถึงกันเนาะมี2หลักสูตรใหม่นะครับหลักสูตร Healthcare Assistant Diploma เนี่ยเป็นหลักสูตรใหม่ที่เขาเปิดรับนักเรียนต่างชาตินะครับแต่จริงๆแล้วคือเขามีการเปิดสอนมาก่อนแต่ว่าเพิ่งมาปรับเปลี่ยนใหม่ให้นักศึกษาต่างชาติสามารถสมัครเข้าเรียนได้แล้วก็เป็นการเรียนเพื่อที่จะไปทำงานในการสนับสนุนดูแลผู้ที่ต้องการใช้บริการด้านของการรักษาหรือเรื่องของสุขภาพนะครับสำหรับนักศึกษาต่างชาติจะสามารถสมัครเข้าไปเรียนในหลักสูตรนี้ได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงคือ Optician Diploma อันนี้เป็นหลักสูตรใหม่ที่ VCC เนี่ยท
ทำงานร่วมกับอุตสาหกรรมในท้องถิ่นนะครับก็คือในย่านแวนคูเวอร์และใน BC นะครับแล้วก็มีความเข้าใจนะครับด้วยข้อมูลที่เขามีนะว่ามันมีความต้องการในworkforce มากขึ้นสำหรับคนที่จะต้องมีความรู้และทักษะด้านนี้เพื่อจบออกมาแล้วเป็นนักเทคนิคหรือผู้ให้บริการทางด้านเกี่ยวข้องกับสุขภาพตานะครับอันนี้ก็เป็นอีกหลักสูตรหนึ่งที่น่าสนใจที่ VCC เปิดสอนนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะเริ่มต้นสัมมนาการเราพูดถึงอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือใน BC เนี่ยมันมี PNP โปรแกรมที่ช่วยให้เราอาจจะมีโอกาสการขอ PR ได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนหนึ่งที่อาจจะคุ้นเคยคือเทคเนาะแต่อีกส่วนหนึ่งคือจริงๆก็เป็นด้าน Health Science ด้วยนะครับที่เราสามารถเรียนแล้วก็อาจจะทำให้เรามีโอกาสแล้วก็ช่องทางในการสมัครขอ PR ในภายหลังได้ง่ายขึ้นถ้าทำงานเกี่ยวข้องกับสายอาชีพนี้ครับ So to give you a little bit more information about these three programs, they have something in common. First of all, is the technology piece. And I know that the first program, Dental Technology Sciences, has the name technology in the program. So basically what students will learn in this particular program is to design and fabricate and use technology, especially computer and equipment, to help people that need to correct their mouth, their teeth, to restore their teeth to the original health or to the original shape. So this program requires a lot of technical abilities. So students are not just learning about how to build, but they're also learning about how to repair, how to design, and also how to communicate with patients who may need this kind of support services. So, and also for healthcare assistants, they also need to learn how to use technology, especially computer software, to track patients' details and to really know how to support them to restore their health and then to provide the care that they need, especially for patients who may be physically or mentally disabled or challenged. And of course, the optician program is also training students to use technology to become to assess a patient or to assess a person's need to get contact lenses or eyeglasses. So all these three programs are requiring students to use technology, which is very common right now in a lot of professions. And second of all, they all have a practicum at the end of the program because we want students to be able to practice what they learn from school in a real world setting. So you'll have a lot of experiences on campus in our labs, in our simulation hospital wards, and also in a community or a company outside of VCC. ก็พูดถึง3หลักสูตรกันในรายละเอียดมากขึ้นนะครับตัวแรกตัว Dental Technology Science Diploma เนี่ยก็จะเป็นการเรียนที่เราอาจจะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าระบบทางเทคโนโลยีนะครับที่จะช่วยในการออกแบบพัฒนาแล้วก็ผลิตนะครับอุปกรณ์ที่จะช่วยในการซ่อมแซมนะครับสุขภาพปากและช่องฟันนะครับให้กับบุคคลที่มาติดต่อขอใช้บริการทางด้านนี้นะครับอันที่2 Healthcare Assistance นะครับก็จะเป็นในส่วนของการดูแลผู้ป่วยนะครับหรือบุคคลที่ต้องการการซัพพอร์ตด้านร่างกายหรือจิตใจในการที่จะเยียวยารักษาอาการต่างๆที่เขาอาจจะมีนะครับซึ่งก็จะมีในส่วนของการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการเก็บข้อมูลการติดตามข้อมูลอัปเดตข้อมูลของผู้ที่ใช้บริการด้านสุขภาพนะครับก็อันที่3ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องใช้อันที่3ที่เราพูดถึงคือ Optician Diploma นะครับการที่เราเรียนหลักสูตรนี้ก็คือเพื่อที่จะให้บริการด้านสายตาไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่ต้องการปรึกษาเรื่องการใช้แว่นหรือว่า contact lens เนาะซึ่งก็อาจจะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทางเทคโนโลยีส่วนหนึ่งในการที่จะตรวจสอบประเมินแล้วก็ให้บริการผู้ใช้บริการนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ3หลักสูตรด้าน Health Science ที่เรากำลังพูดถึง
Last but not least, I want to let you know how it's like to work as a dental technician or a healthcare assistant or an optician. So the working condition or working environment for dental technicians are you're not working in a dental clinic necessarily. The majority of our graduates will work in dental labs. So it's not like you're dealing with patients every day, but the clients will actually be dental offices who will be helping their patients communicate the needs for them to get the dental equipment and dental devices. So you'll be wearing your lab coat and working in a lab, working as a dental technician. Healthcare assistants will be working in many different types of facilities. It could include long-term care facility, long-term care homes, or in a hospital or in private settings. You're basically helping patients to take care of their needs because they are not able to do a lot of things themselves. Optician is, I think a lot of countries that I know of do not have this profession. So I want to explain a little bit about what it does. In BC, in Canada, there are 3 levels of health professionals who are authorized or who are licensed and are able to provide care when it comes to eyes. Optician is one of them. So opticians are able to assess or diagnose the prescription needed. So for example, I'm not seeing really well at night when I'm driving, I'm allergic to lights, or my eyesights are not really good because I'm using too much computer time, then I need eyeglasses, or I need prescription sunglasses, or I would need contact lenses. And I have 2 choices. I can go to an optometrist, which is an eye doctor basically, to get the prescription, and then I can take the prescription to a store to buy the contact lenses, or I can just go to the store directly because the opticians there will be able to determine my prescription and the level of eyeglasses that I need, and then do it for me right in the store. So they're just 2 different professions, and opticians are very highly sought after, and many opticians actually have their own stores. That's why you'll be learning about sales and marketing skills, because a lot of the opticians in Canada they have their own stores. So you'll be learning entrepreneurial skills. Yeah, I forgot to mention earlier that all of them have practicum. I will say that too. ก็จริงๆใน3พูดถึงบริบทของการทำงานเนอะว่าสภาพแวดล้อมในการทำงานแล้วก็สถานที่ในการทำงานหลังเรียนจบนะครับตัว Dental Technology Science นะครับเป็นหลักสูตรที่เราอาจจะไม่ได้อยู่ในคลินิกทำฟันเราอาจจะอยู่ใน lab ของคลินิกนะครับที่เวลาคนที่ต้องการรักษาสุขภาพปากกับช่องฟันมาติดต่อคลินิกใช่ไหมครับหมอหรือว่าคลินิกเนี่ยมีคำแนะนำให้ติดตั้งหรือติดตั้งเครื่องมือแบบนู้นแบบนี้เพิ่มเติมเพื่อที่จะรักษาสุขภาพปากกับช่องฟันเขาก็จะมาติดต่อที่ lab นะครับเราจะอยู่ใน lab นะครับก็ใส่ชุดแบบที่เราเห็นกันในภาพเนอะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่โฟกัสกับการออกแบบผลิตนะครับพัฒนาผลิตตัวเครื่องมือที่จะเอาไว้ใช้ให้ผู้ป่วยใช้ในการรักษาเนอะอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ต้องดีลกับผู้ป่วยโดยตรงก็คือส่วนใหญ่อาจจะอยู่ใน lab นะครับอันที่2นะครับตัว healthcare assistance นะครับอันนี้จะเป็นส่วนของผู้ให้บริการที่ต้องดีลเป็นแบบฟอนต์ไลน์ก็คือดีลกับผู้ป่วยนะครับโดยตรงเพื่อที่จะช่วยซัพพอร์ตเขานะครับก็อาจจะอยู่ในคลินิกอาจจะอยู่ในโรงพยาบาลหรือว่าสถานที่ให้บริการด้านสุขภาพอื่นๆนะครับก็เป็นไปได้นะครับอันที่3นะครับตัว optician เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ในบ้านเราอาจจะไม่มีเนอะก็คือบ้านเราสายตาสั้นหรือมีปัญหาด้านสายตาบางทีเราเดินเข้าไปในร้านแว่นเราก็ให้เขาตัดเขาก็ทำให้ได้เลยโดยที่คนที่ให้บริการอาจจะไม่ต้องมีไลเซนส์อะไรก็ได้อันนี้อาจจะเข้าใจผิดนะครับแต่เข้าใจว่าอาจจะไม่ต้องมีไลเซนส์อะไรนะครับแต่ที่แคนาดาเนี่ยถ้าเราไปเรียนหรือไปใช้ชีวิตที่นู่นเนาะอยากตัดแว่นอยากใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยเราต้องไปหาคนที่เขาสามารถตรวจแล้วก็ออกใบอธิบายเรื่องของปัญหาสุขภาพตาให้ได้เราถึงจะไปตัดแว่นได้ครับหรือแม้กระทั่งซื้อคอนแทคเลนส์เองก็เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยมันมีอาชีพตรงนี้นะเป็นคนที่เขาเทรนมาในด้านการให้บริการด้านสายตาในการตรวจในการที่จะแนะนำเรื่องของการ
ทำให้ตาเราสามารถมองเห็นได้ปกติหรือว่าเป็นธรรมดาใช่ไหมครับก็ต้องไปหาคนเหล่านี้นะครับที่เขาสามารถให้บริการด้านนี้ได้ก็คือต้องมีไลเซนส์แล้วก็ตัว Optician เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่หลักสูตรในการเรียนจะมีสอนเรื่อง Sales and Marketing ด้วยเพราะอย่างที่แองเจล่าบอกก็คือว่าเราจะคนที่เรียนด้านนี้แล้วจบออกมาส่วนใหญ่ก็อาจจะเปิด store หรือ shop ของตัวเองนะครับนั่นก็อาจจะต้องเรียนเรื่อง Sales and Marketing ด้วยนะครับทั้ง3หลักสูตรที่ VCC เนี่ยมี practicum นะครับหมายความว่าเราเรียนไปแล้วนะครับแล้วเรานอกเหนือจากการเรียนในชั้นเรียนเราจะได้ไปเข้าเรียนจากสถานที่ทำงานจริงเพื่อเป็นประสบการณ์ซึ่งมันก็จะช่วยให้เรามีความพร้อมในการทำงานหลังเรียนจบได้เลยครับ Okay, so the next category I want to talk about is computer and network related. I know that I promised to talk about technology programs, but at VCC, our technology programs include a lot of types of technology in addition to computer systems and software and network. So this category is about learning about basically computer and anything to do with network. So there are 3 different types of credentials that we offer, and the type of credentials really depend on your educational backgrounds. For example, if you don't have any prior education and you have not graduated from university, you can only apply to the Computer Systems Technology Diploma, which actually includes a lot of information about repairing software, hardware, programming, designing web pages, and mobile applications like the mobile apps. And really, you can become a technical support person in different companies, or even a software developer if you are, have a little bit more experiences. So if you only have high school graduation and you have never had any prior education in computer related programs, this will be the program to go into. If you already graduate from a university degree, it doesn't have to be related to computer. It can be a math degree or a music degree, as long as you are interested and have a good command of using computer in general, you can apply to this Network Technology Administration and Security program. It's designed for students who already have a degree. And I know this is a really long name, but basically it's a network. It's a program teaching you about network, computer network. What about it? The technology of it, how it works, the administration of it, how do you plan, how do you establish a network, and then also the security of network. So that's for university graduates. The last program is an advanced certificate, and it requires you to have some kind of a computer diploma or degree already because it's very specialized in cybersecurity. So these are the 3 different type of programs. พูดถึงในส่วนก่อนที่จะไปถึงเทคโนโลยีนะครับเราพูดถึง Computer and Network กันก่อนนะครับ3หลักสูตรที่เราพูดถึงกันอันแรกนะครับ Computer System Technology Diploma Level นะครับอันนี้สำหรับใครที่กำลังจะจบม.ปลายหรือจบม.ปลายแล้วหรือว่าจบสูงกว่านั้นแล้วอยากจะเปลี่ยนสายงานไปเรียนเกี่ยวข้องกับ Computer System Technology นะครับก็สามารถสมัครหลักสูตรนี้ได้โดยที่ไม่ได้จำเป็นต้องมีพื้นฐานหรือ background ด้านการทำ computer programming มาก่อนนะครับในหลักสูตรนี้ก็จะได้เรียนค่อนข้างเข้มข้นนะครับที่ VCC เนี่ยก็ลองดูตัวคอร์สของเขาได้แต่ว่ามันเรียนค่อนข้างครอบคลุมเลยตั้งแต่ programming การออกแบบพัฒนาเว็บไซต์แล้วก็ mobile app นะครับพัฒนาซอฟต์แวร์เรื่องของการที่เราจะดูแลหรือพัฒนาแล้วก็รักษาตัว maintenance พวกฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับพวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะได้เรียนในหลักสูตรตัว Diploma Level นะครับแล้วก็เรียนออกไปแล้วนะครับเราก็สามารถทำงานเป็น Technical Support หรือจะเป็น Developer ก็ได้ถ้ามีประสบการณ์มากขึ้นหน่อยนะครับแล้วก็ไปสู่ตัวที่2นะครับ Network Technology Administration Security นะครับอันนี้เป็น Post Degree Diploma นะครับหมายความว่าจะเข้าเรียนอันนี้ได้คือต้องจบป.ตรีมาก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออาจจะต้องมีพื้นฐานด้านคอมพิวเตอร์มาบ้างนะครับเพื่อที่จะสมัครเข้าเรียนในหลักสูตรนี้ได้นะครับหลักสูตรนี้นะครับก็จะเรียนในส่วนของ Network System ของคอมพิวเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีของมันทำงานยังไง
การวางแล้วก็พัฒนาระบบนะครับรวมถึงการดูแลเรื่องความปลอดภัยของระบบนะครับนี่ก็เป็นตัวหลักสูตร Post Degree Diploma Network Technology Administration and Security นะครับแล้วอีกอันหนึ่ง Network Security Advanced Certificate อันนี้จะเป็นหลักสูตรที่ต้องมี background แล้วก็มีการศึกษาด้าน Computer System มาก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงมากแล้วเราก็ต้องมีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อนครับ I do want to stress one thing, which is a common feature for all these programs. These are not easy, and everybody knows that because computer technology, network technology programs, they are not necessarily very easy to understand, and you have to put in a lot of work. So I do want to mention that, and because if you graduate successfully from the program and you get a job, these are really high paid jobs in Canada. So I want to remind everybody that these are quite difficult to study. So make sure that you are prepared to do the work and you are coming to classes every day and really work hard because again, these are high paying jobs, but to get into these high paying jobs, you need to successfully graduate. So make sure that you put in the work. The graduate employment rate for these network programs are very high. Everybody has a job. And the instructors that are teaching these programs are working in the field of network or technology or anything related to what they teach. So that's why it's easy to get a job. We don't actually have practicum, but students have no difficulty getting a job. The computer program, we only started offering this program just a little over a year and a half ago. So we don't have graduates yet, but I believe that because our network students are getting jobs very easily, it should be very similar to those computer program students. Okay, I have a follow-up question for you, but let me translate this first. ก็อันนี้เป็นหลักสูตรที่จบมาแล้วเนี่ยมีสถิติการจ้างงาน 100% นะครับสำหรับตัว Network โปรแกรมนะครับตัว Computer System Technology เนี่ยเพิ่งเปิดมาปีกว่าๆนะครับแต่ว่าด้วยหลักสูตร Network โปรแกรมทั้งสองอันเนี่ยนักศึกษาจบมาแล้วหางานได้ไม่ยากคิดว่าแล้วก็การที่หลักสูตร Computer System ของ Vcc เรียนค่อนข้างครอบคลุมแล้วก็เรียนเยอะเหมือนกันนะครับ ดังนั้นจบมาแล้วก็น่าจะหางานได้ไม่ยากเหมือนกันรวมถึงการที่เราพูดถึงworkforce demand ใน Vancouver ใน BC แล้วงานด้านเทคโนโลยีก็เป็นหนึ่งในงานที่มีความต้องการสูงนะครับทีนี้อีกอันหนึ่งที่เป็นประเด็นสำคัญที่เราอาจจะต้องคำนึงถึงในการไปเรียนด้าน Computer and Network เนี่ยคือเราอาจจะมองแล้วเรามีความคิดฝันว่ามันจบมาแล้วหางานทำได้ไม่ยากเป็นงานที่มีค่าตอบแทนสูงแต่ว่าในความเป็นจริงก็อยากให้เราลองทำการบ้านดูด้วยว่าเราน่าจะพร้อมหรือเราน่าจะสามารถไปเรียนด้านนี้ได้จริงๆหรือเปล่าอย่ามองแค่ว่ามันเป็นความฝันที่สวยหรูนะเราดูด้วยว่าเราน่าจะเรียนมันได้ไหมเพราะว่าถ้าเราสมัครไปแล้วเราไปเรียนแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะเรียนหรือทำได้ดีจริงๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็น struggle ของเรานะครับมันไม่ใช่แค่ภาษาที่เราต้องไปเรียนแล้วมันไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษเราต้องเรียนเราต้องไปเรียนภาษาใหม่เพิ่มเติมคือภาษาด้านคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้แค่อยากจะแนะนำไว้ในมุมของความเป็นจริงถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากแนะนำให้ลองหาเทคพวก basic course fundamental course ดูแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นยังไงเราอยากที่เราจะไปด้านนี้ได้จริงๆหรือเปล่านะครับแต่ว่า VCC เปิดสอนซ้ำหลักสูตรนี้แล้วก็มีสถิติการจ้างงานหลังจบการศึกษาที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็อยู่ในแวนคูเวอร์ด้วยนะครับที่มีความต้องการด้านนี้สูงอยู่แล้วนะครับโอเค my follow-up question is we mentioned I actually emphasize on your point that maybe students who are applying to this program should really kind of ask themselves whether they are going to fit into these programs because it's not just the English language training that they need to do, it's also a new other language that they need to learn, right? So my 2 cents suggestion for them is maybe if they are very serious about this, maybe they can find some short course, some fundamental course to try out for if they really fit into this program or if they are really interested in learning about this program, although it's not necessary. But I just want to ask you for a questions. So if students are seriously interested in one of these programs and they do not have background in computer systems or network systems, what are some of the basic requirements that you think they might need to observe or access themselves, whether they're going to be fitting into these programs?
That's a very good question, and I might want to backtrack a little bit. So the network programs, they were designed, this network technology administration and security, the post-degree diploma, it was designed for someone who did not have any background in computer and network related field. So this one is actually quite okay. It was specifically designed for that. Oh. The requirement is only university degree. We are not even asking for math requirement. So for this program, I feel it's less intensive in a way because the courses are nicely spread out in 6 terms throughout the 2 years. So students are not having the same heavy course load as the other one. So this one, I think it's okay. The network security program, because it does have a requirement for students who already have a degree or diploma in related fields, this one is also okay. It's the computer systems technology program that is, like I mentioned earlier, quite intensive and a little bit difficult. So students need to have good commands of math. And that's why we have a math requirement in place. Students also need to learn how to juggle different courses at the same time, because there may be 16 or 17 credits every term, 6 to 8 courses every term. So it can be very intensive. So two recommendations. First of all, the computer systems technology program, if students really want to finish the program in 2 years, they can, but it will be very, very intensive. An alternative is that we actually publish this program as a 2.5-year program, so 30 months. So that would be our recommendation, is to spread out the course load a little bit, but still complete everything within that 2.5 years, because otherwise it'll be a little bit difficult. Second of all, we have course descriptions on our website, and every course has its own description and examples of how they will be assessed for their success. So reading some of the course outlines will be also useful. And if they have a lot of concerns about, they're not sure, you and I can have like a one-on-one meeting with a student. If that is necessary, I can give them more information about how students were successful and what were the reasons that students were not, and what kind of support services we can provide, such as tutoring services for free at Vcc. So that will be also a different way of making sure that they will be able to manage the workload. But yeah, they need to have some interest in computing, especially hardware and software. โอเคผมอาจจะขอ correct สิ่งที่อาจจะพูดไปก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับคือเอาตัว Network Technology Admin กับ Security นะครับที่เป็น Post Degree Diploma เนี่ยเอาจริงๆอันนี้คือไม่แค่จบป.ตรีนะครับแค่จบป.ตรีมาแล้วสมัครได้ไม่ได้แบบจำเป็นที่จะต้องมีวิชาเรียนเลขด้วยนะครับไม่ได้มี Math Requirement นะครับแล้วก็หลักสูตรการเรียนมันเป็นหลักสูตร2 ปีที่ไม่ได้เรียนแบบเข้มข้นมากจนเกินไปดังนั้นเราอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องมีพื้นฐานมาก่อนก็สามารถไปเรียนได้แล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่หนักจนเกินไปนะครับตัว Network Technology นะครับตัว Network Security ก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับก็คือกับตัว Network Technology ตามที่แองเจล่าเขาพูดนะครับแต่ตัวที่อาจจะต้องดู requirement ดีๆก็คือ Computer System Technology นะครับอันนี้เป็น Diploma Level ที่เรียนค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็มีMath Requirement นะครับในส่วนที่ว่าม.ปลายหรือป.ตรีที่เราเรียนมาเนี่ยมีเลขไหมแล้วคะแนนเลขเรา meet requirement ของหลักสูตรหรือเปล่านะครับแล้วก็มันเป็นหลักสูตรที่จริงๆแล้ววิทยาลัยระบุว่าเรียน2 ปีครึ่งนะครับเพราะว่ามันเรียนค่อนข้างเข้มข้นเนาะถึงแม้ว่าในความเป็นจริงเราอาจจะเรียน2 ปีจบก็ได้แต่ว่าที่วิทยาลัยเขาแนะนำคือเรียนประมาณ2 ปีครึ่งนะครับเพราะว่าจะได้ไม่เรียนแบบเข้มข้นจนเกินไปแต่ก็จะเป็นอะไรที่เรียนเข้มข้นหน่อยนะครับแล้วก็ที่มี special requirement ก็คือตัว computer system technology ที่มี math requirement ครับ So one more thing, there's another program that I did not list on this slide, and the reason is because that program isn't really designed for students to get a job, but it is designed for students to continue on to a degree program. It's called Associate
of Science. It's an associate degree, basically the first 2 years of a degree program. And that program has a computer science pathway. So if students are planning to get a degree in computer science or computing software systems, studying 2 years with us, and then continuing to go to a university to continue their year 3 and 4, that will be an option too. But that's not necessarily designed for students to get a job. So that's why I didn't put it here, because my focus is really about getting students employed after graduation. But we do have a different option if you want to learn more about the computer field, but and spend 4 years rather than 2. So that will be a different option. ครับ3หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่เป็นแบบ career focus นะให้เราเรียนจบไปแล้วทำงานได้เลยใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆ VCC ก็มีอีกอันนึงเป็น associate of science นะครับคือเป็นอนุปริญญาด้านวิทยาศาสตร์ที่สามารถเรียนปี 1 ปี 2 ที่ VCC แล้วก็ transfer ไปต่อมหาวิทยาลัยอีก 2 ปีเพื่อจบปอตรีด้าน computer science ได้นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียนใน track ที่ไม่ได้แบบเน้นวิชาชีพที่เราต้องการเรียนใช่ไหมครับคือเรียน2 ปีก่อนแล้วก็ไปต่อมหาลัยปี 3 ปี 4 เพื่อจบปอตรีเนี่ย VCC ก็มีเปิดสอนแบบนั้นเหมือนกันครับ So if you're not ready or not interested in learning about computer systems programming or software or network, we do have some other technology related programs that you might find interesting. So these are the 3 other programs that we offer. Cad and Bim, it's a long name. It stands for Computer Aided Draft and Building Information Modeling. Electronics repair technology trains students to repair consumer electronics such as TV, cell phone, computers, monitors, even microwaves and refrigerators. And the last program in this category is the VRAR, the Virtual Reality and Augmented Reality Design and Development. So this is a program that we partner with Vancouver Film School to offer. So students will spend 8 months with us and 8 months with Vancouver Film School. So it's actually an 8 months program with us, but it is a diploma if they complete the entire 2 components. Sorry, I'll let you translate. Thank you. อันนี้เป็นโปรแกรมด้านเทคโนโลยีนะครับส่วนที่3ที่เราพูดถึงกันนะครับเทคโนโลยีนะครับจะมี3หลักสูตรที่เราพูดถึงกันอันที่1ก็คือ Cad and Bim Technician นะครับเป็น Diploma โปรแกรมนะครับ Cad and Bim เนี่ยก็จะเป็นการเรียนเพื่อใช้ซอฟต์แวร์ในการออกแบบนะครับเพื่อเชิงสถาปัตย์เพื่อเชิงของโยธานะครับหรือว่าเชิงเรื่องของการออกแบบเครื่องกลนะครับหรือว่าการออกแบบพวกสิ่งก่อสร้างที่เป็นโครงสร้างเหล็กนะครับโดยการออกแบบรูปแบบ2 หรือ 3 มิตินะครับอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมการเรียนหลักสูตรการเรียนเพื่อใช้โปรแกรมในการออกแบบสำหรับการสร้างสิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องของโครงสร้างในสังคมเช่นอาคารสะพานอะไรประมาณนี้นะครับอันที่2นะครับตัว Electronic Repair Technology Diploma นี่เป็น Diploma โปรแกรมนะครับคือเป็นการเรียนเพื่อการซ่อมแซมนะอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโทรทัศน์นะครับคอมพิวเตอร์โทรศัพท์เครื่องเล่นต่างๆเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องซักผ้าตู้เย็นไมโครเวฟอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราจะเรียนเพื่อมีลายเส้นในการที่จะไปซ่อมแซมอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเหล่านี้ได้นะครับอันที่3นะครับ VR AR Design Development นั้นจะเป็นหลักสูตรเรียน8 เดือนที่ VCC แล้วก็8 เดือนที่Vancouver Film School นะครับก็จะเป็นการเรียนเพื่อให้เราสามารถที่จะออกแบบแล้วก็พัฒนาโลกเสมือนจริงคือ Virtual Reality หรือ AR ได้นะครับก็จะเป็นหลักสูตรที่ร่วมกันระหว่าง VCC และ VFS ครับ So I want to explain what Cad and Bim Technicians Diploma will teach or what will students do, because if you just look at the name Cad and Bim Technicians, you may not know exactly what they do, but this is actually training students to become a drafting technician. So drafting technicians use computer software
different systems in the computer to draft blueprints for construction purposes. So they can be working in with an architect or an engineering company or construction company, anything that's anything to do with construction, or whether it's building houses or building highways and airports, building bridges, anything to do with construction will require these types of drafting technicians. And in fact, I have a friend who I recommended to go into this program. He's a Canadian citizen. He got a job very quickly after graduation. He didn't really apply. So what happened was, this is my boyfriend, so I got his consent to talk about that. So he lost his job during the pandemic, and he was wondering what he should do next. And not very young anymore, but also not very old. So I said, why don't you try this program? So he learned a little bit more. He studied the program. He graduated. And after he graduated, he went on a 2-month vacation. And then he came back to Vancouver. He emailed his instructor to say, I'm back in town. Do you know if there's any opportunity? His instructor said, these are 2 email addresses. Why don't you email them? So he did. And the next day he got an email back to say, we would like you to come for an interview. So when he went to the interview, the company, the employer told him that, oh, we already want to hire you. We're just having a chat. So he said, why are you deciding to hire me so quickly before you even interview me? And then he said, well, first of all, I graduated from Vcc as well. I talked to the instructor yesterday. He said, your grades are pretty good. And thirdly, we need a lot of people. So he got a job very, very quickly. This program doesn't have any practicum, but they train students very well. And if you have been to Vancouver, you'll know that we're building apartments, condominiums. There's a lot of construction happening in Canada, especially in Vancouver. So lots of opportunities. Last but not least, about this particular program, there are 4 different specializations. If you choose 2, you can get a diploma and you'll learn 2 different specializations, which makes it easy for you to get a job because you can work in an architectural firm, or you can work in a company that's specialized in steel construction. This is what my boyfriend chose. So yeah, there are different selections for you to choose from. The first 2 are very popular, but the last one, the one that my boyfriend chose, was actually the specialization that need the most number of people. And this is only available in VCC, this particular specialization. No one else in Canada offers this program. We even had American institutions buying our curriculum because they don't have anything like that. So if you're interested in working in like the architectural industry or construction industry, this is definitely a really good program to look into. They pay pretty well too. Sorry, it's a long message I'm delivering. It's a good story to be told. It's personalized one, so it's helpful. ก็พูดถึงตัว Cad and Bim อีกนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นโปรแกรมไฮไลท์ที่ก็อยากแนะนำเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับเราจะเป็นเรียกว่าเป็นงานที่มีความต้องการในแคนาดาสูงแล้วกันเพราะว่าเหตุผลหนึ่งเนี่ยเวลาเราไปที่แคนาดาในช่วงนี้เราจะเห็นว่ามันมีสิ่งก่อสร้างเกิดขึ้นเยอะมากโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆนะครับโดยเฉพาะการที่มีคนไปเยอะขึ้นแล้วพวกที่พักอาศัยมันอาจจะมีอยู่อย่างจำกัดนะครับก็พัฒนาเรื่องของที่พักอาศัยกันหรือสร้างที่พักอาศัยกันมากขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้การที่จะสร้างอาคารหรือว่าตัวโครงสร้างต่างๆที่จะใช้ในการเดินทางในการคมนาคมเนี่ยมันก็ต้องมีคนออกแบบบลูพรินท์เนาะที่เป็นเหมือนแม่แบบแล้วกันนะครับในการที่จะเอาให้ไปใช้พิจารณาแล้วก็อนุมัติได้ใช่ไหมครับว่าจะสร้างตามนี้เนาะตามรูปแบบนี้นะครับทีนี้เวลาเราจะสร้างสิ่งนี้เนี่ยมันก็ต้องมีคนที่เขามีลายเส้นมีเป็นเทคนิคเชียนเฉพาะทางในการที่จะออกแบบบลูพรินท์ขึ้นมาใช่ไหมในการเรียนหลักสูตร Cad and Bim Technician เนี่ยก็จะเป็นหลักสูตรที่ทำให้เราสามารถที่จะไปออกแบบไอ้บลูพรินท์หรือว่าแม่แบบอันนี้เพื่อที่จะเอาไปใช้พัฒนาได้เนาะซึ่งที่ Vcc เนี่ยมีเปิดสอน4 track นะครับแต่ว่าถ้าจะเอา Diploma ก็คือเลือกเรียน2 track ก็คือ2 specialty นะครับอันแรกก็เป็นเชิงสถาปัตย์อันที่2เป็นเชิงโยธาอันที่3เป็นเชิงของเค
รื่องกลอันที่3เป็นเรื่องของโครงสร้างเหล็กอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งอันเจล่าเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นโปรแกรมที่เขาอยากไฮไลท์เพราะว่ามันมีคนที่เขารู้จักนะครับก็คือแฟนของเขานั่นแหละที่อาจจะไม่ได้มีงานในช่วงโควิดนะครับimpact จากโควิดก็คือทำให้ไม่มีงานแล้วเขาก็เลยเลือกที่จะพิจารณาโปรแกรมนี้แล้วก็เข้าเรียนนะครับเรียนจบไป vacation มา2 เดือนกลับมาก็อีเมลหา professor ในสถานศึกษาที่เปิดสอนแล้วอีเมลหา professor ในหลักสูตรเนี่ยว่ามีงานแนะนำบ้างไหมนะครับเขาก็ให้ professor ก็ให้อีเมลมา2 อีเมลแล้วก็เขาก็ติดต่อแฟนเขาก็ติดต่อไปนะครับพอติดต่อไปปุ๊บก็มีนัดไปอินเทอร์วิวบริษัทหนึ่งก็บอกว่าจะรับเข้าทำงานเลยโดยที่อาจจะยังไม่ได้สัมภาษณ์เหตุผลที่เขาบอกก็คือว่า1มันมีความต้องการสูงแล้วคนเขาไม่พอเขาต้องการคน2บริษัทคุยกับผู้สอนคือโปรเฟสเซอร์แล้วว่าเกรดดีเช็คประวัติแล้วโอเคเขาก็เลยอยากที่จะรับทำงานเลยนะครับมันก็แค่เป็นเรื่องราวที่อาจจะแชร์ให้เห็นว่ามันมีความต้องการในการทำงานสูงแล้วก็เป็นหลักสูตรที่ Vcc มีเปิดสอนโดยเฉพาะตัว Steel Construction เนี่ยมีแค่ที่ Vcc ในแคนาดานะครับค่อนข้าง specialize มากๆแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกก็คือถ้าเกิดใครสนใจเรียนเกี่ยวข้องกับการออกแบบสิ่งเหล่านี้ครับก็สามารถที่จะดู Vcc เป็นตัวเลือกได้ก็มีเปิดสอนแล้วก็เป็นหลักสูตรที่น่าสนใจครับ So regarding this particular electronics repair technology program, so this program was established because Samsung wanted to send their employees to VCC for more training because there's always a need to keep training employees so that they have the most updated knowledge with the new models that they need to repair. So Samsung employees come to VCC to learn updated knowledge. And recognizing that there is a huge demand for electronic repair technicians, VCC decided to work with Samsung to create a program like this. So everything that our students are testing on or learning on are most of them are from Samsung, but students will also learn to, of course, repair iOS systems in addition to Android systems. The VR/AR program, they are also using software to create, they're also using computer systems or software systems to create programs that are helping different companies. When you think about VR/AR, it's not just about games. There are a lot of companies that are using VR/AR technology. In fact, one of our programs is teaching students to do something very technical. But during the pandemic, a lot of students were having to study from home for a period of time. So at that time, we were actually asking students to use the VR technology to learn that particular skill at home so that when they were able to come back to campus to use the machine and the equipment, it's not new for them anymore because they've tried it at home even though they didn't really touch the machine. So VR/AR technology is used in many different fields. It's not new. It's been around for a few decades too. This particular program has a practicum at the very end of the program. But I do want to again, remind you because this is only an 8-month program at VCC, there's only 8 months post-graduation work permit eligibility. But even though it's a very short post-grad work permit eligibility, students are very sought after. Graduates are getting job offers left and right very, very easily. So sometimes employers will sponsor them to get immigration. So it hasn't been an issue for our students. อันนี้พูดถึงอีก2โปรแกรมเพิ่มเติมนะ AC ไม่ใช่Electronic Repair Technology นะครับเป็นโปรแกรมที่ VCC ร่วมกับ Samsung นะครับเพราะว่า Samsung เนี่ยเริ่มต้นจากการที่ต้องการส่งพนักงานของเขาไปเทรนใช่ไหมครับเขาก็ร่วมงานกับสถานศึกษาอย่าง VCC เพื่อที่จะทำหลักสูตรขึ้นมาเพื่อเทรนให้คนเนี่ยสามารถที่จะเรียนแล้วก็ไปเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติในการที่จะบำรุงรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ใช่ไหมครับก็จะทำงานร่วมงานกับ VCC ในส่วนนี้นะครับอีกอันหนึ่งก็คือ ตัว VR/AR Design Development นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักสูตรที่ไม่ได้เป็นแค่การใช้ VR/AR ในการทำเกมเนาะคือ VR/AR มันไปไกลกว่านั้นเนาะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ในเรื่องของการเรียนการสอนหรือว่าการเทรนต่างๆพวกนี้นะครับVCC เองก็มีบางหลักสูตรที่ช่วงโควิดเนี่ยไปสอนหรือไปเรียนใน lab จริงๆไม่ได้ก็ใช้ VR AR มาสอนเนาะแล้วก็อันนี้เป็นหลักสูตรที่มี practicum คือให้ได้ไปทำงานจริงในช่วงท้ายๆของหลักสูตรนะครับแต่ว่าย้ำอีกอย่างนึงคือมันเป็นหลักสูตร8 เดือนนะครับที่เรียนที่ VCC ดังนั้นถึงแม้ว่ามันจะเป็น VCC ร่วมกับ VFS เนาะแต่ว่าที่ส่วนที่เรียนของ VCC เนี่ยจะเป็นแค่8 เดือนดังนั้น PGWP ที่จะได้หลังเรียนจบมันจะเป็นแค่8 เดือนนะครับแต่อย่างที่อังเจล่าบอกก็คือว่าเนื่องจากมันเป็นสาขาที่ค่อนข้างเชี่ยวชาญใช้ความเฉพาะเจาะจงนะครับมีความเชี่ยวชาญเฉพาะตัวเนี่ยเวลาจบไปแล้วมันก็หางานได้ไม่ยากแล้วก็บางทีนะครับก็เป็นไปได้ที่บริษัทอยากจะสปอนเซอร์งานให้เราต่อนะครับเพราะว่าเรามีความเชี่ยวชาญแล้วก็มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างนิชมากเกินมากดังนั้นมันก็อาจจะไม่ได้ยากที่จะสปอนเซอร์ให้เราทำงานกับเขาได้ครับ And I know that I don't think there was anyone that expressed interest about automotive trades programs, but because it's sort of under the technology umbrella, I wanted to just give a very quick introduction about these two programs. So these two programs are training students to work as auto technicians, but they're fixing different things. The auto collision refinishing program trains students to fix the body of the car, including the windshields, the auto glasses, and then the body. Whereas the auto service technology program trains students to fix the engines, the brakes, the electrical system. Now they're learning how to fix electric cars as well, because it seems to be the trend in the future. So just very quickly that these programs are available as well, and the employment rate is also very high. อีกส่วนหนึ่งที่อาจจะน่าสนใจที่ VCC เนาะใครอยากไปอยู่ในย่านเมืองใหญ่แล้วก็เรียนเกี่ยวข้องกับงานที่เป็น Trade Skill นะครับก็มี Automotive Program นะครับซึ่งแบ่งเป็น2หลักสูตรที่ VCC นะครับอันที่1ก็คือ Automotive Collision and Refinishing นะครับอันนี้เป็นการดูแลไม่ใช่การดูแลเป็นการซ่อมนะครับแล้วก็ตกแต่งแล้วกันนะครับตัว body ของรถยนต์นี่คือสภาพภายนอกของรถยนต์นะครับอย่างเช่นมีรถโดนชนประสบอุบัติเหตุหรือต้องการซ่อมแซมสีที่อาจจะเกิดจากการขีดข่วนในพวกนี้ครับเขาก็จะมาหาร้านซ่อมรถใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเราในการทำหน้าที่ตรงนี้นะครับซึ่งก็เป็นงานที่มีค่าตอบแทนค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับในการที่เราจะไปทำงานแบบนี้ที่แคนาดาเนอะแล้วก็อีกอันนึงคือ Automotive Service Technology นะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของการดูแลบำรุงรักษาระบบภายในรถยนต์นะครับรวมถึงระบบขับเคลื่อนรถยนต์นะครับรวมถึงระบบพลังงานของรถยนต์นะครับก็จะเป็นอีกแทร็กหนึ่งที่อีกหลักสูตรหนึ่งที่เราสามารถเรียนได้เป็นดิโพลมาโปรแกรมเหมือนกันแล้วก็ทั้ง2หลักสูตรจบมาแล้วก็มีความต้องการสูงแล้วก็สามารถขอ PGWP ได้เช่นเดียวกันครับ In the interest of time, this will be my last slide. So a lot of students ask us, is it easy to get a job? Do VCC students get a job after graduation? So we always look at our data. The data comes from a student survey that is sent out by the government of BC. So it's not from us, it's actually coming out from the government. And they gather information, and then from those who respond to the surveys, depending on how many that say that they have a job, these are where the percentages come from. So you can see that dental technology sciences, 100% employment, 100% for network technology. The lowest Cad and Bim technicians, 80%, which is odd because I know all the international students that I know have a job within like weeks. So again, this depends on who is responding to the survey. But how are we getting so high of an average employment rate? There are a lot of different reasons. But the main reason I would say is the very bottom, the bottom two, instructor recommendation and industry connections. As a community college, we are servicing the community of Vancouver, the city of Vancouver. We are preparing future employees for companies from within Vancouver. The instructors that we hire, most of them came from Vancouver or the Metro Vancouver area. So it's very easy for students to get connected. Like the example that I gave about the Cad and Bim student who got a job very easily. His instructors
worked in the same company as the person who was hiring the student, and that student was also a VCC alumnus. So having these kind of connections and really closely connected with companies that are eventually hiring our students makes it very easy for students to get connected, to get references, and then to get a job. And of course, we have practical education. Many programs have practicum, and we offer a lot of resume writing and interview skills workshops to complement that. But I think, in my own opinion, I think the most important reasons that our students get jobs easily is really because of the connection between VCC and VCC instructors and the industry in the field of their expertise. ก็พูดถึงเรื่องของการที่เราเรียนที่ VCC แล้วเราจะไปหางานทำหลังงานจบได้นะครับเอาสถิติมาคุยกันก่อนเนาะตัวสถิติเนี่ยก็เกิดจากการที่ถ้าเกิดใครยังไม่มีข้อมูลนะ VCC เป็นวิทยาลัยของรัฐนะครับเพราะว่าวิทยาลัยของรัฐเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรัฐบาลของแคนาดาหรือตาม province ต่างๆเขาก็จะมีการประเมินความสำเร็จคือ KPI ของวิทยาลัยโดยที่หลักๆดู1 graduation employment rate 2ก็คือ student satisfactory นะครับก็คือความพึงพอใจของนักเรียนเนาะแต่นี่จะพูดถึงเรื่องของ graduation employment rate กันเป็นหลักนะครับ VCC เนี่ยมีค่าเฉลี่ยของการที่นักเรียนจบไปแล้วทำงานได้ก็หางานทำได้คืออยู่ที่ 90% นะครับแต่อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเวลาส่งเซอร์เวย์ไปแล้วใครเป็นคนตอบด้วยเนาะแล้วก็ตอบมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่อันนี้เอาค่าเฉลี่ยมาให้ดูนะครับแล้วก็ตัวอย่างโปรแกรมที่เราพูดถึงกันไปวันนี้นะครับ Cad and Bim คนที่จบไปแล้วหางานทำได้อยู่ที่ 80% นะครับแต่เราก็บอกว่ามันก็เป็นตัวเลขที่อาจจะตั้งคำถามได้นิดนึงเพราะว่าอย่างที่แองเจล่าบอกก็คือนักศึกษาที่จบส่วนใหญ่ที่เขารู้จักจะเป็นนักศึกษาต่างชาติเนี่ยก็หางานทำได้ไม่มีใครมีปัญหาในเรื่องนี้นะครับตัว healthcare assistant ที่เราก็พูดถึงกันไปก็อยู่ที่ 90% นะครับตัว ดูแลบำรุงรักษาเครื่องยนต์ซ่อมแซมรถยนต์ก็อยู่ที่ 92% นะครับแล้วก็dental technology science นะครับการใช้เทคโนโลยีเพื่อสุขภาพปากและช่องฟันเนี่ยก็อยู่ที่ 100% network technology ก็อยู่ที่ 100% นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของโปรแกรมที่เราคุยกันไปใน presentation ในวันนี้นะครับซึ่งสิ่งที่อาจจะมีผลหรือมีปัจจัยทำให้คนที่จบไปแล้วในด้านเหล่านี้นะครับหางานทำกันได้ไม่ยากเนี่ยนอกเหนือจากความต้องการใน workforce อยู่แล้วมันก็จะมีที่อังเจล่าเขาไฮไลท์คือ instructor recommendation กับ industry connection นะครับวิทยาลัยเนี่ยต้องร่วมงานอุตสาหกรรมในท้องถิ่นอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยมันมี connection กับท้องถิ่นอยู่แล้วอย่างเช่นบริษัทต่างๆที่ต้องการคนจบไปเพื่อทำงานทางด้านนู้นด้านนี้นะครับเขาก็จะมาร่วมออกแบบหลักสูตรแล้วก็ feedback ให้กับ VCC นะว่าเขาต้องการคนมีสกิลประมาณไหนที่จบไปแล้วจะทำงานได้อีกอย่างหนึ่งคือ instructor recommendation ที่เป็นไฮไลท์นะครับอย่างเช่นตัวอย่างของที่เราพูดกันไปของนักศึกษาที่ไปเรียน Cad and Bim เนี่ยก็คือไปหางานได้ไม่ยากจากการที่อาจารย์ที่อยู่ในหลักสูตรแนะนำให้และอาจารย์เองก็ทำงานในบริษัทที่มีคอนเนคชันอยู่แล้วก็ไปสัมภาษณ์งานนอกเหนือจากการที่บริษัทเขาสอบถามประวัติกับอาจารย์แล้วเจ้าของบริษัทก็จบจาก VCC มาด้วยก็เป็นคอนเนคชันที่ทำให้หางานได้ไม่ได้ยากมากนะครับนอกเหนือจากนี้ VCC ก็มีเซอร์วิสอื่นๆที่จะช่วยเราในการที่จะให้เรียนให้จบได้แล้วก็หางานทำหลังเรียนจบได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซัพพอร์ตเรื่องติวเตอร์ในการเรียนหรือว่าการที่จะช่วยเราเขียนเรซูเม่การเตรียมตัวในส่วนของการสัมภาษณ์งานพวกนี้ก็เป็นเซอร์วิสที่ VCC มีให้บริการกับนักศึกษาต่างชาติเช่นเดียวกันครับ So this concludes my brief introduction about the two program areas. I think we're ready to answer some questions if there's any. ตอนนี้ก็จะเป็น presentation นะครับสำหรับเรื่องของ health science นะครับสำหรับเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับเรื่องของเทคโนโลยีที่ VCC มีเปิดสอนนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจหลักสูตรไหนหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับ Line assign ก็เหมือนกันนะ KORPUNGUN แล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยในส่วนของการถามตอบกันต่อนะครับ